Levadia meeskonna kehakeel on ka veel olnud selline väga tõsine võitlusvaim ja hea tempo, et nii nagu nad ka... Ja praegu kas jah käega ja punane kaart mängija, kas Rimo lööb nüüd oma kuuenda värava? Mida suudab Palm? Ja kindlalt alla nurka küsimust ei tekkinud. Rimo siis kuues värave läheb väravaküttide edetabelit üksi juhtima ja Kalju ja Paidel 15 mängijat. Ja kõige rohkem oli vist Tartu Tammekal ja Pärnul linnameeskonnal. Ja tuleb 2-0 ja see on Rimo Unt jälle. Kes siis muu? Vaatame kordusest, tundus, et Palm ka kõige kindlamalt siin ei mänginud. Ja tema põrkega see pall. Levada saab palli enda kätte. Selle saali mängu üks oluline osa on just nimelt see, et võime nii-öelda kiiresti minna. Ja oppa, Tiia, milline Pikker, uskumatu. No sellist asja iga päev ei näe. Turniiride ajaloo värav kindlasti. Millise kaarega täpselt lati alla? No nii.